Hai, sabo call khai tongkha sa omo number siniya WhatsApp o. Hello. Tamo khai tongsa? O, iko haino tongta, sobo wngkha? Ba, siniliya tabuk khe nwng ano? O, sini maya wng tongkha ta kisa, khorang rok buji maya wng tongkha. Sobo wngkha sagari akon? Mansi se ang, sinikha. Ba, tomsa tini aswk dini call khaijak. O, tamo nono call khaimaya diba? Ehe, amtwi. Ba, agi ang bono phone number samphuru khe bo ano tamo khaikha mo. Tini le ang bo Mansini number sannai no sannai, tini le bini number sanya sa ang bo nogo thangya, phaikhe to naising tongnai. O, iko phaikhe bwlase. O, Mansi, ang nono no naising tongmani. O, tamo samung nangwi naising tongmasa, tamo sadi doti, ang le ui tongkha nogo thangnani. O, beng thangna ba nwng? Ani Agartala tuition tongo, school paikhe hwnkhe tuition khaina nango, omoni bagwi se dati thangna nango. Do, ako nini number kisa kwlang da mano? Tamo number, bwntwi number, juda number da? Ehe, nini phone number si kisa ridi, ang ta hanse nini juda number rok. Juda khungna da ang, oja lachiya khe phone number, phone number hinwi san tong, chwla bo sitra mani, lachiya de nwng kisa phano, oja chwla sitra khe ani phone number san tong phai. Hai, beng kwmai tongwi khe, hello, hello. Oh, hello, khwnai tongo sade. Oh, khwna nwng Agartala phai da mano? Oh, phai to mano no, hai phano tamo le khaina ba? Nwng bai malai laina ta, tai kisa park rogo berai laiya no. Nwng bai malaiya balokha, kok rogo tongo nwng bai kisa. Ba, agi ang bono park o beraina logi samphuru bo ano tamo hinkha mo. Himdi Mansi, nogo thangya swkang kisa park rogo berai laiya no, mai beraiya rok balokha, nwng bai o kisa kok rok salaiya no ta. Oh, nini DSLR rok tong ba, park o thangna logi san tong. DSLR rok tamo khainani, iko mobile tong bwle, omo bai no photo bujaknai khe bujak mano. DSLR bai se photo bujaknani ang tong khe sadi, kwrwi khe i wanjwkma kobor no talang thangdi, nwng bai mwchang gana bo. Hello, hello, beng khe kwmai thang hino, koko saya siring siring mang tongjao kha. Oi, khwnai tongo sade. Tamo phaina da phaiya nwng sadi da, tamo siring siring bang tongse. I, phaiya no, koito rogo phaina ba ang? Iko phaidi da, 10ta 11ta rogo, akon khwna sokbaikhe hinkhe call khaidi do, toni wano hinkhe. Bye. Huk taksi khoroksano thokok mansiwo, aswk miyani simi buino try khai tongmani thokokna hinwi. Tabuk se masa thokok mansiwo, hanse Durga Puja ri paina rang kwrwi wng tongmani. Khwna khe pai mansinai huk chakha. Huk mwtai rok tabuk le ano khairokjak khwna, aswk buphuru ni simi ang bono hamjak tongmani, tini se bo ano call khaio malaina hinwi. Isorok hambai nono belai khe hambai, chasukha khwna le ang o tama thangnai waisa tongthok kaino. O Mansi tamo phaina ler tongkha se, bo ba ano park o no achugwi tongdi hin sa bwla he. 1 ghonta wng tongkha tabuk sujuk phaiya, phada phaino phaiya hino. Oi, ready le jakha. Tamo aswk selajakma hai wng tongkha se. O, phai sok paikha nwng. Leno lekha ta kisa, amoni bagwi seler tongkha. Achuk phaidi iko o jaga no. Ang achukliya, hindi town o kisa thang phailai kheno kam nang tongkha. Tamo khaina sa town o ri rok da paino? Iko puja ni ri rok no kisa paina hinwi tongma ta. Nwng rang rok da tubu? O kopal, tamo ano ba rang rok da tubu hinwi swng tongkha se. Yang le rang se tubujak ya ang, gari bhara simi se ani yago. Omo le tini kwpal biri mano nangkha, tamo khai nang khe. Tamo siring siring tongjao khe? O, rang de, rang tubu, tamo tubu ya tongnai sa, ang khe rang kwrwi rok Agartala phaio nwng bai malainani. Do akon himdi hinkhe. Ba, tamo aswk ri rok dam mangsa, hajar ni kom se kwrwi, bahai khe painani omo? O, puja ni ba dam no wngnai te, himdi tabuk ulo pai phedi. Puja jora rogo kunu ri paio, dam dam, puja pai bwswk painani dam kom khaiwi. Himdi nogo. Ihe, tini pai talangnani, bar bar phaina salo ang saichung rok phaina nango ulo hinkhe. Tini nwng tongsongwi no pai talangna chao, tam khai tam. Omo tamo bujiya wng tongkha se, omo bahai khe kharnani tini, omo dam mang hajar ni mang yang le rang se kwrwi, joto 200 taka se yago. Omo le tini kwpal wng sai manchini ani. O iko o ri naithok ya da naila, ang naithok hai nugo. Biko bomo dam bwswk bo? 3000 se bile, iko 3000 swijak. Ang naithokjak sukha, na naithokjak nai ri nang akon. O morajwkma ba ano se thokna bagwi tubuna bwla. O kwpal, bahai khe tini banchinani ang. 3000 rang bank ni manani, o ma. To na da naithokjak saka de hai. Iko omo ya da, kormo rwlwk, oi sitra mani, ta pai di omo. Ulo pai phai di, o jaga ri kaham se kwrwi bwla, biko ang hai kaisa phano naithokjak ya. Nwng tamo sai mano tong, bwrwi rokni ri bomo naithok, bomo sitra. Ang omono painai rang ri ri ri. Oma bohok tomjani wngwi rikha, oi khnaga de, ang khina muchung suka tai tongmanliya, ano bohok ses wng thangkha. Tamo khina muchungo, nogo khi phaiya de nwng, o jaga hai khina muchungjak tong. Akon tongo di kori simi phano pai talangna na ta. Ihi, ang tai tong si maliya, khina muchung suka. Nwng paini khe pai tubu si dang ma nai. Ekdom bohok kutung ma hi thondo kutung kutung wngwi. Akon thana khe thang di, rang kwlang thang di ta, rini dam. Ha, tamo saka ang bujiliya, khunju khanja gung gung tongma khe khina muchung mani, nwng pai phai do, ang thangkha thangkha. Nini kok kok buji ang tamo sai tongkha, khunju ji khnaliya. Rang kwlang di rang, morasa rang kwlang di. Oi, ang tai tongmaliya, thangkha do, ang thangkha, thangkha, thangkha. Morasa no kok mankha hinwi chajagwi tongmale tongthogwi. Phajir khina muchung hinwi je kha thangma hinkhai tongsiri tabo Durga Puja ni ri ri ma paiya kwtal. Che, somjai ma nangani. Thana se onnogo.